में 200 भी थी क्या? तो वीडियो बना यार मैं बोल रहा हूँ इसको नजर आ रहा है ये सब Teach me how to आगे जाके सीधे ना दरख्त में नहीं आ इनको दरख्त काट देने चाहिए जिसने लिखा हो वो बोल रहा है मैसेज सबको पता चलता है सबको Just for children, thank my lucky stars to be living here today. Because the flag still stands for freedom, and they can't take that away. And I'm proud to be an American, where at least I know I'm free. And I won't forget the men who died, who gave that right to me. And I gladly stand up next to you, and defend her still today. 'Cause there ain't no doubt I understand. और रुकना भी थोड़े बड़ा होने में God bless the USA. चले नहीं हो गया
इतनी देर बाद उन्होंने छोड़ दिया लिबर्टी का बदला अच्छा सिक्योर नहीं है अमेरिका में मेरा दुकान का कारखाना है चले यार, चले यार, हेलो हो गया